Good afternoon, viewers at home. My name is Victoria Oseudo, and I work for Centre LSD as the male director. Welcome to our maiden edition of the Centre LSD Impact Story. It's a segment where we tell our stories of change, how we showcase what Centre LSD does, and the impact we're making in the lives and community of our beneficiaries, how we're changing lives and contributing to development. And today particularly, we'll be looking at the story under one of our projects funded by the UN Women, the Spotlight Project on Male Engagement for Sexual Gender-Based Violence and Harmful Practices Reduction in Cross River State. We'll be looking at the story of Julian. Julian is one of those who were fortunately freed from the money woman practice after it was abolished in 2021 after Centre LSD's intervention. I'm sure you are wondering what is money woman. Money woman is a practice in Becheve Kingdom where the girl child is exchanged for any commodity, any commodity at all, as small as a few pieces of cocoyam, a keg of palm oil, of palm wine, a porcupine, just name it, a bag of rice, a goat, a child, a girl child can be exchanged with the promise of that this, and if the child was unborn as at the time the father or the mother took this item, it's with a promise that when you give birth to a child, you're going to give it to the man who gave you cocoyam. And no matter how young the child is, the child becomes the wife of this man. Oftentimes, elderly men versus small, small children as young as 6, 7, 8, 9. And by the time they become 12, they're already sexually active with the elderly man they were bartered or betrothed to. And they become the wife. They are called money wife. And they cohabit with the original wife of the man. They give birth and they live with the man. And according to them, this practice is a taboo for a child to refuse to go to the house or to the home of the man who bartered or who gave them commodity in exchange for her. Today's story, we'll be looking at the story of Julian. Julian is from Anape community in Becheve Kingdom. She was one of those who benefited from the abolition of the money woman practice in Cross River State. From this point, you'll be hearing her voice, and I do hope that you stay tuned and learn one or two lessons from this segment. Thank you very much. I lost my papa when I small well well. At that time, things come hard for all of us. That time, only my mama na carry everything for house. Na she be food, na she be water, na she be house, na she be everything. One day, e come tire am. She no get money, we no get food for house. E come go meet my papa brother, as say na only him na we get. E go meet am, make e see whether e go fit give us money or give us food. When we reach there, my papa brother too say e no get. E no even get money kaka for house. No money, no food. But say make e ask him neighbor whether e fit give us anything. When e reach him neighbor place, him neighbor give us cocoyam. And when e give us cocoyam, e say dem go give am 8 years old pikin. And that pikin na me. At that age, 8 years old, na dem give me to the man, collect cocoyam. I come become him small bride. But when I reach there before, I think say na pikin, because e dey treat me like him pikin, e like me, e no dey beat me, e dey buy things for me. Me too come like am as say na my papa, my new papa be that. But when I come reach 12 years old, na people begin dey call me him wife. I come dey wonder. I no be him wife o, I be him pikin. In fact, I be him help, house help. Na so I think say o before. But dem come dey call me him wife, him wife. And then by the time I don reach 15, e come start to dey sleep with me. I come start to dey get pikin. I come born, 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 born. I come born seven. Before e die for 2017, I don already get five boys and two girls. When e die finish, na there wahala start. Gbege come happen. Everybody dey struggle. Na dem wan inherit me. Na dem wan take me to continue where my old husband stop. But before, for the custom, na the man first son suppose to inherit me. But The sons say dem no want. The first son say e no want. The second one say dem no want. Those ones no be my pikin o. Na the sons wey the first wife wey I come meet for house born, na dem be that. As all of them say dem no want, na im I sit down for the house like that. But one day, one of my husband brother wey dey Kuyi, e come say e no go let im brother property waste like that. E come come say since nobody wan inherit me, im don volunteer to inherit me. Me go come be im wife, im go come be my new husband. As at that time wey these things dey happen so, na around 2019 wey Centre LSD Spotlight Project start to dey do consultation for our village. Dem don dey meet our clan head, dem don meet our paramount ruler. Dem don dey talk about how dem go take cancel this thing wey dem dey sell girl pikin for cocoyam, for porcupine, for garri. So on the 20th of August 2020, after plenty plenty meeting by Centre LSD on their Spotlight project, dem come reach agreement say this thing wey dem dey do for our village, dem don stop am. So the clan head, the council of chief of all the villages in Besheve community in Obanliku local government, dem come come together, dem come abolish this age-long money woman tradition wey involve say small small children like us, like me that time, dem go dey use us to settle debt. If our papa no get money, e go go borrow, dem go use us settle. This pronouncement for our community na be my rescue flight. This Spotlight intervention na bring happiness, freedom. E save me from being inherited, pass from one hand to another as if na property I be. When I first hear say dem don abolish that thing, ah, I happy well well. In my mind, I say, "Ah, Saviour don come." Although some of us wey don already marry, we don born seven children, where I dey go? I wan carry the seven children dey go my papa house. Which papa? I no kuku get papa, e don kuku die before. But the wetin make me dey happy, even if I no get where I go return to, I go stay this my husband house. I go grow my children. I go nurture them. I dey happy say my children, my own girl children, nobody go trade them. Dem no go become money woman like I be. I dey happy say the generation after me, dem don free, free to marry who they want, free to marry their age mates, free to marry their choice, free to go to school. Those of us wey marry that time, we no know wetin be school. As you dey ask me question now, I no sabi read. I no dey hear those big big English wey una dey speak. All these small small ones wey I dey hear, I gather am up and down. But I dey happy say my children now, they go fit go school. Nobody go come exchange them for anything. So I wan thank una. I wan thank this Spotlight initiative and this program wey Centre LSD bring come our village. I wan thank Centre LSD. If no be una wey find us come this hill, this top top hill, nobody for know say we dey here. Plenty people don try, dem no succeed. But na una come succeed. I come dey happy say e happen for my time. No be say after I don die comot. My advice to my fellow women be say, make we allow our girl children make dem grow, make dem go school, make dem decide who dem go marry, make dem marry their mates. Me now, I marry person wey be like my papa. I no fit look am as my husband, e no be my mate. We no dey reason the same. I pray make other women for this community, make una no, because of anything, give out your children. I hope you've listened to this story, and I hope we've learned one or two lessons from the abolition of the money woman practice in Besheve Kingdom. This is one of those practices that the girl child go through as a result of being a child that is a girl. And I hope that you would lend your voice as we campaign and as we program against this harmful, there are more harmful practices, as we program against these harmful practices and make every child valuable, and every child is a child, whether it's a male child or a female child. Thank you very much.